Isaiah 41:10, ayaw kahadlok kay ani ako uban kanimo. Ayaw pagtalaw kay ako mo ang imong Dios. Paligunon ko ikaw, oo buligan ko ikaw, oo ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Hallelujah. Ngano nag-ingon man ang Ginoo nga ayaw kahadlok igsuon tungod kay kita igsuon mahadlok kita mga igsuon kay atong flesh, no? Mubati gid ni siya og kahadlok, no? Dali ra kay mataranta, dali ra kay mangurog, dali ra kay magpanik, no? Munang giingon sa Ginoo ayaw kahadlok, no? Gi-encourage ta sa Ginoo nga dili ta mahadlok igsuon kay ubanan ta niya, no? Klaro kay ang pulong sa Ginoo, ayaw kahadlok kay ania ako uban kanimo, no? Ubanan dita sa Ginoo igsuon, so dili ta angay mahadlok sa mga problema, unsa man ka dagko ang mga problema, no? Mga pagsulay sa kinabuhi, mga kasakitan, di ta magpakawalag paglaom igsuon, magampo ra gid ta igsuon, no? Dili na nimo kaya luhod, dupa ang kamot, surrender it to God, no? Kay ang Ginoo tabangan kaniya, matud pa niya, ayaw kahadlok kay ani ako uban kanimo. Kay ako mo ang imong Dios, no? Paligunon ko ikaw, oo buligan ko ikaw, oo ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Hallelujah. No? Hallelujah, dili dita pasagdan sa Ginoo, no? Ibutang nato sa atong hunahuna nga nay Ginoo. Hallelujah. Hallelujah, and it's okay. Everything is okay. Hallelujah. Inana gid ang life igsuon, daghan gid tag mga problema, no? Makapahulay lang kita diri igsuon og mahuman na ta. Mawa na ta sa kalibutan, no? Sa Philippians 1:21, for me to live is Christ and to die is gain, no? Sa kung mamatay na ta igsuon, diha ang tinuod nga kadaugan igsuon sa diha nga nagbuhat tag matarong, no? Gi-obey na to ang pulong sa Ginoo. We do good to other people, no? We serve God with all our heart, with all our strength, no? Sa tanan natong sa atong tibuok kinabuhi, no? We obey God, no? Atong gituman ang iyang mga pulong, no? Kamatud pa sa Ginoo. Kinahanglan kay ang pulong, no? Kay kung wala po'y mag preach or walay mag-share, ang dili pud madungog ang pulong sa Ginoo. So kinahanglan nga i-share aron na ay pulong nga madungog sa mga tao, no? Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. So maka-inspire kayo igsuon, no? Knowing nga naa ang Dios, no? Nag-uban sa atoa. Hallelujah. Mo nga dili lang ta magpakawala og paglaom igsuon. Hallelujah. Unsa man ang moabot sa atong kinabuhi, dili na to pasagdan, dili na to namagi mo sulod nga dili maayo sa itong hunahuna igsuon, no? Labi natay mga problema, aday mga kabalaka, ato na i-rebuke igsuon, i-cast out na nato pinagi sa ngalan ni Jesus Christ, no? In Jesus name, pahawa, no? Depart from me in the mighty name of Jesus, no? Kanang mga hunahuna nga dili maayo igsuon, no? Hallelujah. Sa diha sa una igsuon nga wala pa ko nakabalo og inana unsaon igsuon, no? Muna nga masakyan gid sa kaawa igsuon kay wa man ta kabalo unsaon na to pag rebuttal, no? Unsaon na to pag fight, no? Sa diha ang kanang nakasabot na ta hinahinay, no? Kabalo na ta mo fight, labi makabantay din ta nga dili iyas Ginoo, no? Mga dili maayo nga mga nahuna, makabantay din ta igsuon, dali ta makabantay. Praise the Lord. So importante kaayo nga kanang mamina ta sa mga pulong sa Ginoo para bisag na ay mga problema, no? Makahuna-huna gitag insakto igsuon, no? Makabantay ta igsuon nga kanang sa diha ang nga natay problema unya. Mamina ta og mga Christian songs, mga wali, no? Makatabang gid sa ato igsuon, makapagaan. So nana ka importante igsuon ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. So kung naamo kay Bible igsuon, basaha gid igsuon. Hallelujah, no? Work it out every day. Praise God. Hallelujah, no? Kay importante kay nga i-work out na totong relationship sa Ginoo. Praise God nga kanang tagal tong panahon ang Ginoo. Praise God, para atong mahinay ila-ila ang Ginoo. Praise God. Maay man tong mag-alaga ta sa Ginoo nga atog yung nailhan. Praise God. Unsa iyang mga dili ganahan, unsa iyang ganahan, no? Unsaon pag kinabuhi nga matarong di sa sa iyang atubangan igsuon, dili ta mo basa sa Bible igsuon, no? Magsalig lang ta sa uban, daghan kayo wala gitudlo, no?
So mas maayo kita we discover for ours sa atong kaugalingon, no, nga kanang mas makasabot pag kita, mas mulawon pa atong relationship sa Ginoo. Dili lang sa panahon sa Domingo nimo mabati ang presensya sa Ginoo igsoon bisag nara kas balay. Hallelujah, no? If you want it, you can find it, no? Matud pa sa Ginoo, if you seek me with all your heart, no? If you search me, no, you will find me. No, wala nag-ingon ang Ginoo nga dihara nimo mabatian ang presensya sa Ginoo diya sa mga special occasions sa church o diya sa simbahan. Dili pati diya sa imong balay, no? Bisan diha ka sa imong trabaho na kay gibuhat, you can feel the presence of God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. So, kinahanglan lang nato igsoon nga i-work out ang atong relationship sa Ginoo. Atong lawman igsoon. Hallelujah. No? Nga kung magsimba ta igsoon, lami kay pagkahuman nato og simba igsoon, malami kay feeling nimo, no, kanang mabati yung presensya sa Ginoo. No? Mabati mo na nimo igsuon. Bisag nara kas balay igsuon, makatis daghan kay mga kuan diya mas daghan bisag nara ka sa balay ma-feel gid nimo presence sa Ginoo igsuon. Hallelujah, no? Nga magtulo-tulo gid ang imong luha, imong sipon igsuon. Hallelujah, hallelujah. Praise God, no? Sama sa adres kalibutan igsuon nga nakay gusto nga ilailahon ba, no? Makikuan jud ka, no? You make time, no? Murag mag-asawa gyapon you make time, no? Para mas mo strong ang inyong relationship. Inana po na nga itong relasyon sa Ginoo igsoon, dili lang sa Domingo lang nato madumduman ang Ginoo, kundi every sa tanan natong buhaton, no? Atong pamalandungon ang pagkamaayo sa Ginoo, yung mga pulong. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hinay-hinay. Nung sa diha nga you make an effort bisag little by little igsoon, di na niyo matagdan igsoon nga you grow. Ni grow na ka igsoon. Hallelujah, no? Based akong experience igsoon, no? Murag layo ra gid kayo sa Hallelujah. I see myself more nga ni grow gid igsoon sa diya nga nagbasa na, no, nanay tay time, no, kung mahuman man natong basa ning tibok Bible true na po nato, no? Kita igsoon dili man ta magka-memorize gid, no, sa tanan di sa Bible kay 66 books guni igsoon daghan dako kuan kay ni daghan kay ni nga libro nga giusa ra ba. Dugay kay ni mo mahuman, pag mahuman nimo utruhan na pud kani mga uban nga di nimo masabtan. Sa pag-utro nimo basa masabtan na nimo daghan mga revelation nga kanang kuan ba madugang bitaw nimo sa imong kuan, makapadasig sa imo, ha. Praise God. Hallelujah. So gi-encourage dito sa Ginoo nga di ta mahadlok igsuon, no, kay mga talawan man ta igsuon, ako talawan ko igsuon. Hallelujah. Talawan ko igsuon. Pero tungod sa Ginoo maisog na ta igsuon. Praise God. Hallelujah. No? Ang ikaduha na to nga bersikulo igsuon, basahon na to diri sa Proverbs 3:5 to 3:5, no? Akong bersikulo, trust in the Lord, 3:5 to 6 man, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He shall direct your path, no? Hallelujah. Hallelujah, no? Ato ibutang sa atong mind, sa atong kasing-kasing nga dili gid ta mosalig sa atong isig kataw, sa atong kaugalingon, mosalig gid ta sa Ginoo igsuon. Bisan pag nakabalo na ta, salig gid ta sa Ginoo igsuon, kay ang wa nato nakita na sa Ginoo beyond what we see, beyond what we know. God knows igsuon. So instead nga mo rely ka sa imong self, rely it to God. Hallelujah. Tungod kay kung mo rely ka sa Ginoo, you will not be disappointed igsoon, no? Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. No, in all your ways acknowledge Him and He shall direct your path, no? Wala nag-ingon ang Ginoo nga dani ra nga part, dana nga part, kundi in all, no? Sa tanan natong buhaton, we always acknowledge God. Lord, maayo ba ni Lord akong gibuhat, Lord? Hallelujah. Praise God, no? Sa atong kinabuhi maguna-una ta nga maayo kay ni dito na nato buhaton. Dito na ta makarealize nga sayop di ay pag nahuman na
Hallelujah, makarelate na ni igsuon kay no? For the longest time sa akong kinabuhi, I live this na kinabuhi ko na igsuon nga I trust myself, no? I trust sa atong mga isig ka tao, no? Nang magbuot-buot ag mga plano nga dili makabalo ang Ginoo, so di maayo ang resulta igsuon. So we learn from our experience, no? Bisan sa pinaka hardest way, no? Sa pinakasakit nga way, no? We learn from it, no? Ang atong mga lesson sa kinabuhi dako kay na siya kahimuan, no? Anang masayop ta igsoon, dako kay nagkahimuan nga mas mo grow ta, mas mahimutang wise, no? Mas strong ta igsoon in life. So dili ta magbasol, no? Sa mga atong mga experience sa kinabuhi kay mo na siyang makamata pud ta igsoon nga mo din na sayop da ito, no? Sayop da ni. Hallelujah. Kay kung wala po na igsoon di po ta makamata, no? O instead ang atong kuhaon ang maayo igsoon ang lesson number 1, no? Nga labi ng kanang kapila ka na ilad igsoon. Oh, so magamping nagig ka no, nga di na ka mosalig diretso. Praise God. Hallelujah. Kay nailad naman ka. Praise the Lord. Hallelujah. Kapila naman ka na ilad. So gamit kay so no nga ang atong experience atong ato siyang madala, no? Nga mas mo mature ta, nga mas mo grow ta, no? Og sa sunod nga bahin, sa sunod nga bersikulo igsoon diri sa 2 Timothy 1:7, no? Bersikulo gyapon na nako igsoon, no? For God has not given me a spirit of fear, no? Diri sa 1 Timoteo. Ito na ang basahon para maklaro gyud. 2 Timothy 1:7 matud pa diri igsoon 1:7 kay kita wala sa Dios hatagig espiritu sa katalaw kundi sa espiritu sa gahom og sa gugma og sa pagpugong sa kaugalingon, no? Klaro kaayo igsoon nga matud pa sa Ginoo, trust, matud pa sa atong title, trust God not fear, no? Hallelujah. Tungod kay gitagaan ta sa Ginoo espiritu sa kaisog kaniya tong flesh mo ginitalawan, no? Kay wala kita gihatagan sa Dios og espiritu sa katalaw kundi sa espiritu sa gahom og sa gugma og sa pagpugong sa kaugalingon. Hallelujah, no? Self control. Importante kay igsoon gyud ang self control igsoon labi na og nakasakasuko ba. Kanig yung baba nimo di nimo mapugnan igsoon ug wa kay self control igsoon magratatat ra gid na siya bisag unsa ra gid, no? Dautan kay igsoon na manggawas di sa imong baba igsoon. So kung wala kay self control igsoon magpataka lagi kag pagawas sa imong baba igsoon nga way tunong. Hallelujah. Mga anang mugawas puro dautan. Hallelujah. So kinahanglan ang self control igsoon, no? We work out, no? Bisan ako igsoon, I work it out every day, no? Mukuan siya mo manifest gyud igsoon, no? Hinahinay, no? Lord tabang break power off kaysa dihang di ta maka-break na mga mo kita. Hallelujah. Importante kay nga maka-break ta igsoon. Hallelujah. Kay kung dili ta maka-break na mga kuan gyud ta, mga laras gyud, no? Mga mo gyud. Praise God. Hallelujah, no? Hallelujah. Hinahinay workout na to igsuon. Buwan sa tabang sa Ginoo makaya na to, no? Dili na to saligan atong kaugalingon, saligan nato ang Ginoo nga makaya mabuhat na to, no? Ang gusto nga ipabuhat sa Ginoo sa ato, no? Pagkaisog. Hallelujah. Ang pagkatalawan. Hallelujah. Usa na ko na igsuon nga talawan gyud ko igsuon. Hallelujah. Talawan. Praise God. Pero sa
Praise God. Niagi sa ko na ng isog-isog, igsuon, no? Makig sinumbagay sa classmate. Hallelujah. O song sinumbagay. Hallelujah. Pagkasaputon, pagkaulitan, igsuon. Hallelujah, no? Abi na to og maayo na siya nga mga batasan pero dili day igsuon. No? Dili day maayo. Ha? Nga kanang inana ba? Wa sa lugar. Praise the Lord. Hallelujah. Kadi mao ang gitudlo sa Ginoo, ang gitudlo sa Ginoo ang pagka mapainobsanon. Hallelujah. Kaya ang kalibutan igsuon kung atong tanaw ng kalibutan, no, moingon gyud sila. Ayo pag kuan diha, sukli kay aron di mo dasa. Dili gid magpadaog-daog, no, gusto gid nga musukol gyud. Pero matud pas Ginoo bulahan ang magpaubos. Gusto ka mahimong bulahan, igsoon da magpaubos ka. Magpaubos ta. Gusto mo ta mabulahan. Bitaw gusto mabulahan, aw sige. Halag guro, asala halag sige go. Atong patughan ang atong gibati. Hallelujah. Pero gusto ta nga mabulahan igsoon, magpaubos ta igsoon. Hallelujah, no, bisag ayo-ayo na tas kapalaran. Hallelujah. Mulaom ra punta sa Ginoo, musalig ra punta sa Ginoo, magpaubos dia punta. Lord, tabangi gyud ko Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Di gini na ako kaya Lord, di gini na ako mabuhat Lord kung di ko nimo tabangan Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ako igsuon. Makarelate jud ko igsuon, no? I always cried it to God. I always kanang surrender sa Ginoo nga Lord, di gini na ko makaya Lord ug di ko nimo tabangan Lord. Tabangi ko Lord. Ihilak kinako sa Ginoo igsuon. Labi na humana. Atong konsensya dahil ng kung ano na sa atong konsensya na maghilaka kita igsuon Lord, pasaylo ako Lord. Hallelujah. Di magitumayo akong gibuhat Lord, nakabalo ko Lord, di gitumayo pasaylo ako Lord, no? Importante kay igsuon nga we surrender it to God, no? Dili ta magpagahi, no? Hallelujah, nga kabalo ta nga sayop ang atong gibuhat. Ato pang kuanon, ato pang sarana ay palanggaon ang sayop nga atong gibuhat, no? Ato pang papuyon, ato pang palangay-langayon, no? Kung sayop gani, sayop na. Hallelujah. Na surrender sa Ginoo, pangagpasaylo sa Ginoo. Ayaw na pa abti og dugay. Ayaw na pa abti nga mo itlog pa, mo mahimo pang piso, mahimo pang manok, matud pa na tamnan sa kawayan. No? Tamnan di ka na ko sa kawayan. Itagig ka mapasaylo. Na ikaw mo luoy ana igsuon. Ikaw giluoy ana. Hallelujah. Dili ikaw mismo kay kana imong pag-let go igsuon, dili lang nga ang imong kaugalingon gilet go nimo sa mga kapungot, no, mga pagdumot, no, ang imong kinabuhi anay kagaan, adunay peace, no. So kung dili ka magpasaylo igsuon, ikaw ra gyud ang luoy. So atong unaw-unaw igsuon magkinabuhi ta nga malinawon, no, na ikalipay ng atong kinabuhi. Hallelujah. Praise God. Mugit itong pinaka-goal, no? Nga samtang naapatadis kalibutan, no? Ang atong kinabuhi malinawon. Hallelujah. Malipayon. Adunay satisfaction, adunay contentment, no? Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Kay bisag unsaon na to igsuon, bisag daghan kita og kwarta igsuon kung wala tay kalinaw, siguro tagkasuko, siguro tagpangaway, di tagpakatulog. Wala gyapon pulos igsuon. Hallelujah, no? Walay pulos, daghan tay tag kwarta unya, siguro tagkasuko, siguro taog ng pangaway, no? Watay kalinaw, no? Di na tagpakatulog, sige gunahuna unsa pa na din ang mga problema, no? No? Kana ang mga butanga kanang kalinaw, kalipay, satisfaction, no? Dili na mapalit sa kwarta igsuon. So kung ibaylo igsuon nga aduna kay kalinaw, no, mas pilion pa nimo nga simple ra imong kinabuhi basta malinawon, no, malipayon.
kaysa abunda ka pero wala kay kalinaw, no? Wala kay kanang gubot imong kinabuhi ba? Hallelujah. Mas maayo pa tong magpuyo kas payag nga malinawon. Kaysa nagpuyo kas mansion unya gubot kaayo, way kalinaw, gubot sa lukot, gubot pas lukot, matod pa nila, no? It's priceless, dili na siya mabaylo sa kwarta igsuon, no? Anang kalinaw, no? Ang kalipay, ang satisfaction, no? Di na nimo makaplagan sa Ginoo. Tinuod nga satisfaction, tinuod nga contentment, tinuod nga kalipay, tinuod nga paglaom, tinuod nga kalinaw, nasa Ginoo tanan igsuon. Wala diri sa kalibutan. Hallelujah. Nasa presensya sa Ginoo. Praise the Lord. So is importante kay igsuon nga kanang atong pakigrelasyon sa Ginoo. Mamati na tong presensya sa Ginoo, makaadi kay igsuon nga di na ganito mabati ang presensya sa Ginoo, makaingon tag na ako baka di Lord. Basigwa na ka Lord. Hallelujah. Pasaylo ako Lord sa baka no kay mag sa tusang anawa si David igsuon. Hallelujah, nawa man kadiyot. Sa diha nga nakasala siya sa Ginoo, kay ang katong nakagusto siya ni Bathsheba ay unya gipapatay man niya ang katong bana ni Bathsheba. Nakasala siya sa Ginoo, no? So nawala sa iyang espiritu ang Holy Spirit, no? Mura gid siya og kondenar gid siya, grabe gid yang pangaypasaylo sa Ginoo, no? Lord, no? Naingon gid siya, create in me a clean heart, no? Grabe gid yang pangaypasaylo sa Ginoo. Kay lahi ra gid igsuon kung na ang presensya sa Ginoo, kung ang Holy Spirit nagpuyo sa imo, lahi ra gyud igsuon. Adunay talagsaon nga kalipay, talagsaon nga kaisog, talagsaon nga kalinaw, talagsaon nga paglaom, no? Di na ka mahadlok sa imong kinabuhi, no? Bisag kinsa pa na din ha, di na ka managana. Hallelujah. Lay ra gid no, pero kung wala gani ang Ginoo na mao na gid nga sige nakagkahadlok igsuon, no? Pasabot gid na igsuon nga ang Ginoo wala. Wala kay talawan ka na si David igsuon sa diha nga nawala ang Ginoo sa iya, no? Ang Holy Spirit, no? Mura gid siya og na kuan gyud pa si Saul mo gyapon si Saul, no? Kay si Saul wa man siya ni supak gyud si Saul, no? Nga kanang bisag giignan na siya nga nakasala siya, wala siya nituman sa Ginoo, pero nagpagahi gid siya kay gusto gid niya nga ang iya matuman, no? Usay sa atong kinabuhi ba nga bisag nakabalo na ta nga sayop, ato pag yung kuanon, no? Ato pag yung pasagdan, ato pag yung bibibibihon. Dili mata dito maghinusol, Lord, pasaylo ako Lord, sayop magita kong gibuhat Lord. Pasaylo gyud ko Lord. Ayo nang tabangi ko Lord nga di na to mautro Lord, tabang gid Lord, no? Bis mangayo ta dito pasaylo sa Ginoo, magpagahi na noon na maato tumana na to tong gusto. Hallelujah. Oh, si Saul nga nagmahay ang Ginoo nga gihimo siya nga hari sa Ginoo, no? Kay siya man ang sunod ni Samuel, siya man ang gi-crown as hari, no? Pero na-disappoint man ang Ginoo sa iya, nagmahay ang Ginoo igsuon. Mabasa gyud nimo sa diha sa Biblia igsuon nga nagmahay ang Ginoo kang Saul, nga iyang gipili si Saul. Kay si Saul gahi kayo. Dig paminaw, so grabe ang jealousy ni sa diha ang nangita ang Ginoo og lain nga muhari, no, which is si David ang iyang napilian. Suko kay gianoint ni Samuel si David, grabe ang kasuko ni Samuel, no? Na grabe ang iyang bitterness ni Samuel ni David, no? Ang kapila niya gibangkaw, kapila halos gipadala na niya sa mga gubat, pila mga para lang gid mamatay si David, pero di gid mamatay bisag nakabalo na gid si Saul nga ang nagpaluyo ni David ang Ginoo, no? Nakita gid niya nga unsa ka wise, unsa ka kanang
nga na ang Ginoo nag-uban gid kang David, pero grabe gid ang iyang kuano sa diha nga wala na dang espiritu. Ang Holy Spirit igsuon, kung wala dang Holy Spirit sa ato igsuon no, kanang kung mawala ang Holy Spirit sa ato no, kuyaw kay din nakailain ng espiritu mosulod. Praise God no, si Saul nawala naman ang espiritu sa Ginoo sa iya kay gibiyaan man siya. Ang espiritu na sa demonyo ang nisulod sa iya igsuon no. So grabe ang gibuhat ni David no, kapila niya attempt og patay no, wala man tay gibuhat si David sa iya nga dili maayo, puro maayo, bisag kapila niya gipatay si David, pero si David wagid ni sukol sa iya, wagid nagbuhat sa iya og dili maayo no, bisag gitugyanan ni sa Ginoo ang kinabuhi ni Saul ni David sa kamot ni David, pero wala gid gibakyaw ni David ang iyang kamot kang Saul no. Grabe gid ang iyang pagpaubos ni Saul no. Hallelujah. Praise God. No? So bantayanan jud kay atong kaugalingon igsoon nga wala tay mga bitterness atong kaugalingon no. Kay kaning hallelujah. Una man gani tay magtan-aw gay nga natay mga dili maayo, review ka na to in Jesus name. Hallelujah. Review ka dito pa ato na yung pitkan ritso ba dili na to papuyon. Hallelujah. Praise God. Uban sa tabang sa Ginoo maningkamot kita igsoon no, kay lisod kaayo nga kanang mawala ang Ginoo sa to kinabuhi no. Sa diha nga si Saul nawala ang kinabuhi ay nawala ang espiritu sa Ginoo no kang Saul no. Grabe mo na siyang nabuang, idol siya sa espiritista, nagpakuan siya dito. Duol siya dito kay wala naman di naman niya makuan ang Ginoo. Mura na siya og kuan, mura na siyang nalisuan na siya, wagid kuan ang iyang kinabuhi. Mauga mo si David igsoon sa diya nga gibiyaan siya sa Ginoo kay nakasala siya, di basta-basta iyang sala. Pero gi-accept ni David, no, naghinulsol siya. Praise God, sa atong kinabuhi igsoon makasala kita igsoon, di kita perfect igsoon. Hallelujah. No? Di kung saan na to og try pero makasala gid tas daghan paagi, ang importante lang gid igsoon nga atong ipaubos ang atong kaugalingon sa Ginoo. We kanang dali ra kay ta mo repent igsoon, labi nagmabantayan nato ba kay kung sa dihaan na dili nato siya kana bitang pasagdan bitaw nimo imong sala igsoon, nagpatong-patong na unya, umawa na imong konsensya. Murag bahimo na nimong routine no nga okay ra kaayo no. Praise God no, kay kanang konsensya igsoon matud palagi nga it's a voice of God nang tingog sa Ginoo mga para kuan ba nga dili na sayop na imong gibuhat. So ang Holy Spirit igsoon mo kini mo tudlo na to, mo convict nga oy dito maay imong gibuhat gaina, kuan to sayop to no. So maghinulsol gid din kay igsoon, Lord pasaylo ako Lord, dili lang gyud nga kanang masayop ta igsoon, mabantayan na to igsoon no, paring kamutan na to nga mo repent gid ta sa Ginoo, mga idin tagpasaylo sa Ginoo. Lord pasaylo ako Lord, sayop gid akong gibuhat Lord. Hallelujah. Praise God. Kay kung dili ta mo kuyaw kayo igsuon no, para sa ako igsuon no? God is my everything no, nga pinaka mahadlok ko igsuon nga mawala ang Ginoo sa akong kinabuhi no. Kay mas lahi gid ang lahi gid ang mahatag sa Ginoo sa imo, sa diha nga nang Ginoo sa imong kinabuhi igsuon. Hallelujah. Dili na ka mahadlok sa imong kinabuhi no, nay talagsaon nga kaisog. Praise the Lord. Hallelujah. Nay talagsaon nga kalipay. Hallelujah. Nay talagsaon nga paglaom. Hallelujah. No nga muhigda ka nga mura kog nahigda og kutson nga irkon nga lami kay imong katulog. Hallelujah. Nay di basta-basta ang mahatag sa Ginoo sa imo. So dires kalibutan no, kung sa dayag no, wala man tay di man ta bilyonaryo igsuon, pero sa gugma sa Ginoo no, bilyonaryo ta. Hallelujah. Kanang milyonaryo ta. Praise God nga makatulog tag lami katong katulog no. Adunay tay kalinaw, adunay tay kalipay, adunay tay paglaom, dili ta hopeless, dili ta depressed. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Insa akong kinabuhi igsuon makaingon jud ko nga Lord. Hallelujah. Ayaw gyud ko biyai Lord mo na nga
hallelujah, makabantay ganita igsuon nga ang atong nabuhat dili maayo. Repent kita dito dayon igsuon, hallelujah. Repent, di na to pasagdan nga kung matud pa nila ang langgam nga nitungtong sa imong ulo, ayo pasagdi nga makaitlog, makapusa. Hallelujah, no? Ato din nang gina-rebuke, ginakuan ginato, Lord, pasaylo ako, Lord, nasayop ko, Lord. Hallelujah. Kay gusto sa Ginoo nga mo surrender ta, magpaubos ta sa iya ha, nga kanang makasala ta, kita ba'y magpagahi. Hallelujah. Praise God. Hallelujah, no? Kay sus, kung atong kinabuhi wala ang Dios, wagi kapuslanan igsuon. Hallelujah. Praise God, no? God is everything, no? Siya ang atong kaluwasan. Kisa may tao nga nag-offer na to diri kaluwasan sa kalibutan, no? Wala man. Presidente, wala man. Bantayaan ni ka ng presidente, no? Siya ang imong magbalantay. Hayahay kay kaisuon. Lupig pa ni mong kuan, no? Kay ang mga dato wa sila security guard. Ikaw na kay security guard, no? Kung na kay Ginoo na kay security guard. Hallelujah. 24/7 na ay security guard sa kalibutan igsoon matulog apan ang Ginoo way tulog-tulog, no? Hallelujah. Adlaw o gabi nagbantay kanimo, inana kaswerte, no? Inana nimo kaswerte igsoon kung naa kay Ginoo, no? Naa kay ang na luwas pa ka, napakay kanang sarano magbalantay, no? Napay magbantay nimo, napagig kay friend, no? Di sa kalibutan igsoon. So ang mga friend di gyud masaligan igsoon, mo share ka, ilibak ra ka, ikaw ray bantayan or ipagchismis pa na mga sekreto dito. Pero ang Ginoo dili gyud inana igsoon. Silent kay magtabang Ginoo sa imo. Praise God. Dili gyud kanya traidoron, no? No, he is a friend, no? He is the light, no? Des kalibutan ngit-ngit daghang kay problema, pero ang Ginoo diri kaagi. Hallelujah, no? Kayahay ba kaayo, no? Inana kaswerte kung natay Ginoo sa tong kinabuhi so, no? Natay paglaom. Hallelujah, no? Mahimutang strong like a tree, no? Nga dili ta basta-basta mapukan, matarog kung naa ang Ginoo sa tong kinabuhi, no? Kay siya ang paglaom nato. No? He is everything. Nga bisan asa man ta dis kalibutan mamuyo igsuon, no? Nasayod ta nga di ta pasagdan sa Ginoo, no? Ang panalangin mo'y mugukod sa ato, ang panalangin mo'y mupaduol sa ato. Dili ang panalangin bisag unsaon natong paningkamot ang wa man gid ha? Wa man gid panalangin. Hallelujah. Magpalayo ang panalangin bisag unsaon imong paningkamot kuwang man gihapon. Nagtrabaho na mo kamo nagtrabaho, ikaw nagtrabaho, siya nagtrabaho, wa maghapon, kuwang gyapon. Hallelujah. Di gyapon enough, no? No ma-imagine ako ang kahimtang diri igsuon mo akong ibana ra nagtrabaho. Akong bana ra nagtrabaho, napagid may mga anak, no? Napagid may bill diri, daghang kay bill, no? Pero sobra-sobra po ng panalangin igsuon, daghang kay manggiabot ang mga panalangin dani, mga bugas, mga bisag personal na mga needs panghatagan mi. Hallelujah. No, kagahapon gitagaan na pud mi. Kuan naman to siya nang nailhan nang nag-ila na ditong nang labang mi dito gipalaban na mo ang among bedsheet sa diya sa kanang laundry. Kay di man siya masilbi sa washing na mo sa taas kay dako man siya kayo bugat man kay kuan mo gud kutson mafumba. Mo to nagpa-washing dito first time, no. Nya ako pod ingon na pud ko sa iya nga yung ngasiyo. Stress-tuya ko diha bisag di ko kabalo. Nakiguan ako sa iya ba nga mag-friendly na wala ko na shock ra ko igsoon nga gipangain niya akong number kay na daw siya hatag sa ako. Praise God, hallelujah, no? Dili na nato pangitaon ipang busahay dinha sa gawas sa mga balay, matingala ko kay naa may mga prutas na may mga pagkaon sa gawas, no? Usahay isa ka karton nga grocery, usahay isda nga naglihok-lihok pa presko kay mga sudan, mga bugas, unsa na ng mga pagkaon perting daghana. Praise God, no? Mga sinina, mga winter jacket, mga hinatag, no? Ang mga branded pag yun, no? Di pag yun, mga bratuhon, mga mahalon pag yun. Mga sinina, no? Halos gi-provide na ginuutanan ang kinahanglan dani. Praise God, no? Ampo tas Ginoo nga Lord, tugnaw ka ay Lord na nanigyanhin, tagaan maghabol.
God, hallelujah. No, diya nga nag-pray ko sa Ginoo ba nag wala ko'y kwarta na ko'y kwarta maumaor gito ba nga. Na ko'y atinan nga service, no? Maumaor gito na ko nga kwarta gihatag ginako sa Ginoo, no? Nya pag nagpalit ko, lami kinan ako palit puno kanang winter shoes ni Abigail ba. Pero pag tan-an ako sa wallet, wa mo ko'y kwarta. Maorto ko anak ko. Hagoy pagkagabi gihaturan ko diri winter shoes ni Abigail. Grabe no? No maguna-una pa lang kadaan gina-provide na sa Ginoo yung Ginoo agoy kaluoy bentanan niya akong anak oy pero sa ako dili gini siya glaog-laog sa ako ba di pun nako siya laugan. Mo na magiabot ang mga panalangin diri bisag insakto ra gid ang sweldo sa akong bana gyud pero no naay kalinaw no naay gugma no naay contentment no naay daghan panalangin nagsutoy-sutoy no ginapang-share na sa uban diri sa among mga kauban po diri sa church gipang-sharean po nato igsoon kay daghan man kay mga kaysa mga daot no hallelujah ginapang-share sa uban gipang tapok na diya sa dapli kay ipabox pohon kay lion magpabox ka mahal man po kayo pagpadala imo ra nang tibuon no lahi ra gid kung ang Ginoo mag-uban igsuon hallelujah maka-addict na usahay sa diha nga di na nato ma-feel ang presensya sa Ginoo di na to pasagdan ha mamura magkondena to kalag Lord na ba ka diha Lord praise God kay lahi ra gyud igsuon kung na ang Ginoo hallelujah no so klaro kay ang atong mensahe igsuon no nga dili ta mahadlok basta naa ang Ginoo igsuon na di kita mahadlok di igsuon no bisag ang atong kinabuhi igsuon di na ta mahadlok hallelujah anytime mo panaw madali og dugay ang ako ginang ika-testify igsuon ako mismo naka-experience nga wala na koy kahadlok sa akong kaugalingon igsuon no sa diha nga masabtan nimo ang imong kuling sa Ginoo sa diha nga mahatag na nimo ang tanan sa Ginoo everything wala na kay kadlukan igsuon hallelujah no praise God makaingon na kag salamat Lord sa mga kasakit no makapadayag na ka Lord salamat hallelujah daig na kas Ginoo pero di pa ka kasabot igsuon normal gina nga magmurmuring ka magabagot-bot ka magkabalaka ka magkahadlok sa diha nga masabtan nimo ang imong ang tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi naghatag na nimo ang tanan sa Ginoo wa na kay kahadlok igsuon murag ang imong kahadlukan ang igsuon ang imong kahadlukan ang mubiya ang Ginoo sa imo munay pinakahadlok kanang biyaan na kas Ginoo no wala pinakahadlok igsuon nga magdahom-dahom ta ba nga nailhan ta sa Ginoo wala ta nailhan mo to yung mantud pa sa Ginoo depart from me no di sa kalibutan mahadlok ta nga watay kwarta madlok ta nga kuan pero naa day mas hadlukan nato igsuon nga nang dili masulat ang atong ngalan sa basahon sa kinabuhi nang biyaan ta sa Ginoo munay pinakahadlok no munay nabasa na nimo di igsuon sa bersikulo igsuon sa Bible igsuon nga ang pinakadelikado nga sitwasyon sa kinabuhi sa tao ang pagkahulog di sa Ginoo di sa kuan sa presensya sa Ginoo muna igsuon muna akong gikadlukan igsuon muna akong kadlukan karon igsuon mawa ang Ginoo hallelujah makaingon ko mawala naman ang tanan Lord ayaw lang gid ka Lord kay murag na makondenar akong kalag di gid mahimutang hallelujah no lahi ra gyud praise God makaingon ang mga tawo nga nakasabot na unsa naman na siya hallelujah wa siya kabalo nga naghilak ka tungod sa kalipay abi nag na problema unsa problema nimo ano naghilak man ka hallelujah wa sila kabalo no nga ang imong hilak sa kalipay tears of joy di ba nga nang tungod sa imong kalipay makahilak ka inana po nang igsuon ang presensya sa Ginoo sa diya nga mabante nimong presensya sa Ginoo di gyud malikayan mo dagayday ang imong mga luha imong mga sipon magsagol na diha hallelujah wala na kay pakialam no basta mabate nimong presensya sa Ginoo hallelujah no grabe gyud no mura kang nakadaog og lupig pa nimo nakadaog ka og nang luto nga 1 ka milyon 1 ka bilyon praise God hallelujah maka-addict muna ang pinakanindot nga feeling
no? Sa akong kinabuhi igsoon mo gina pinakanindot nga feeling ang presensya sa Ginoo, no? Nga before ka matulog sa gabi, makigbabad, makigdate sa Ginoo, imong ikuano niyang presensya alami akis pagkatulog nimo no? Hayahay kayo, wala kay mga kahadlok, no? Kay kabalok ka nga ang Ginoo, proteksyonan ka, ubanan ka, no? Wa kay mga kabalaka, no? Sa imong kinabuhi, kay kabalok ka nga ang Ginoo, ang imong kakampi. Kinsa pa man may imong kadlukan ko ang Ginoo, no? Bisan pag tibuok kalibutan again sa imuha. Hallelujah. Kung ang Ginoo na sa imo, daog kay kaigsuon. Praise God. He is everything we need in this life. Praise the Lord. Hallelujah. Wa na lain. Si Jesus Christ ra gyud. So kung akong encourage gid igsuon sa imuha igsuon kung wala ang Ginoo, wala pa sa imuha, wala pa kay kalina, wala kay paglaom, stress, depressed, pagita ang Ginoo. Hallelujah. No, magpalit og Bible, magbasa og Bible, no, maminaw sa mga wali. Hallelujah. Praise God. Kay hinahinay makasabot ta igsuon. So salamat kay sa atong buhay nga Dios sa ug sa atong viewers, no. Cherry Rementizo Bolonia, salamat kaayo Chi. Salamat kaayo sa atong viewers. Hallelujah. Okay ra gina igsuon na may mo tan-aw o walay mo tan-aw igsuon, ang importante nakakita ang Ginoo. Hallelujah. Di ta ma-discourage. Hallelujah. Praise God. No? Kay di sa kalibutan igsoon ma-discourage ta labi nag mag-effort ta ba niya nga atong gi-effortan dili niya i-appreciate or dili niya dili niya ikuan ang imong effort ba ma-discourage din ta di na ko magkuan. Praise God. Hallelujah. Dili na ko kay wa magapoy pulos. Way pulos akong paghago. Praise God. Hallelujah. Pero sa Ginoo igsoon na credit na tanan imong mga paghago, imong mga luha, no? Naghatag na nimo ang tanan, no? Credited na sa Ginoo, dili ta ma-discourage igsoon, no? Kay sa langit dako kay CCTV igsoon, recorded ang tanan, di gyud ta magduha-duha og buhat sa maayo igsoon, no? Bisan pag way mo tan-aw sa dayag o sa tago, kay ang Ginoo na kasabo, nakabalo gina siya, nakaila gina siya sa imo, no? Behind closed door, no? Ang Ginoo nakaila, bisan tan-aw nimo grabe kabuutan, gabi ka kuan mo kakabalo igsuon, no, nga nagpretend ra di ay, no, maayo ra di sa mga tubangan, pero naaday gitaguan. Praise the Lord. Hallelujah. No, so kumpiyansa pug ka ni salig pug ka. Praise the Lord. Pero ang Ginoo igsuon di gid mataguan, bisan pag didto kas ilaw siyuta kit-an kas Ginoo. So dili ta magduha-duha og buhat og maayo, no? Dili ta magduha-duha og obey sa Ginoo, no? Bisag wala naka-appreciate nato, no? Okay ra gid na. Okay ra gid na tanan. It's okay. Salamat kay sa Ginoo. Hallelujah, no? Kay gibuhat na nimo kay gusto ka nga malipay ang Ginoo, gusto ka nga kanang mo-obey sa Ginoo. Dili nga magpa-bless ka sa imong sikat tao, dili nga musikat ka, daigon ka sa tao, kundili mahimuot ang Ginoo sa imong kinabuhi, no? Makaingon ang Ginoo, oy kana very good ba kay ni akong anak, oh, in taon pala ni akong anak, oy, naningkamot magid in taon. Hallelujah. Ato ning pahalipayan di, ato nang rewardan di, no? Kay di sa kalibutan kung kita nga ginikanan mo reward da sa atong anak nga very good kay atong anak, no, maayo kay responsible, no? Di na nimo suguon, no, mutuman na siya, ikaw po magunang makahuna-huna po kag di unsa kay akong buhaton na malipay akong anak, no? Kung kita nga tawhanon igsoon magunang-huna ta og kanang pahlipay sa atong mga anak, no? How much more ang Ginoo igsuon. So padayon lagi ta igsuon, no? Di ta magpakawalag paglaom, dili ta magpaka-discourage, no? Nga way maka-appreciate sa ato, it's okay. It's okay, no? Gibuhat na nimo para sa kamayaan sa Ginoo. Hallelujah. Nagbuhat ka ug maayo kalimti ang tanan, no? As if wa ka gibuhat. Ayo na to sumaha igsoon kay basig mo yun. Kamura kag naghatag kag tithes ba? Isuma na nimo, gilista nimo kada hatag ba?
Mabulaton sa Ginoo gihatag nimo pag gisuman nimo, uy, 100,000 naman ni. Praise the Lord, hallelujah. Maayo ba na isuon niya, sumahan din natong Ginoo. Adi na kumahatag kay si kuan naman ang nadato, ang pastor ang nadato. Hallelujah. Glory. Praise God, hallelujah, no? Pagpalayo ta sa mga inana igsuon, no? Kung magwatag maayo tungod sa Ginoo. No, siyang atong inspirasyon, gusto tag langit. No? Gusto ta mapahimuot ang Ginoo. So ato nang buhaton, no? Nga walay mga murmuring, walay mga paghinumdum, aron dili ta makapanuma kay ta Lord kuan mangani siya o siya mangani di na maayo. Praise God, hallelujah. So salamat kay sa pulong sa Ginoo nga kanunay nagatudlo sa ato, nagapahinumdum sa ato nga dili ta mahadlok, no? Dili ta dapat mahadlok sa mga dautan. Praise God, no? Usahay diri sa kalibutan mahadlok kita igsuon, ako igsuon. Makita na ko ang news sa Pilipinas. Uy, grabe kay mga sana mga balita sa Pilipinas. Uy, daghang kay mga crime, labi na mga rape, no? Daghang kayo sus di maayo mga kawatan, grabe mga drugs, no? Makayon ka nga kanang di ata ganahan mo puyos Pinas. Di na kaganahan, mawala na kagana. No? Pero igsuon ang tinuod nga kasiguruhan, ang tinuod nga safety na aragid sa presensya sa Ginoo. Hallelujah. No, kay kanang mga dautan, bisag unsa na sila kadautan, isa ra nakahuyop sa Ginoo. Hallelujah. Kung ang Ginoo ang magprotection sa imo ha igsuon, bisan pag unsa-unsaon ka diha, no? Bisan pag kuan. Hallelujah, dili na siya mulampos. Hallelujah. Praise God. No? Hallelujah. No? Atong dumdumon kanunay nga kung na may pinaka-importante sa atong kinabuhi ang Ginoo gyud walain. Praise the Lord. No? Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Salamat kay sa mga pulong sa Ginoo nga nagapadasig ka nato, nagahatag ka natong kalig-on, naghatag ka natong paglaom sa kinabuhi. No? Hallelujah. Praise the Lord.